Kardom, ili running tikathar kini ada pabirta angton pen. Ke ong dung klem para song atum Manipur state along raikom sai khia thengno ari ga chirung pon sonsi Manipur along ri along thang ni phaing ko ra hiniarni raikom sai khia thengno kuki jo ok chompran atum asong atum bangko ra trok abang phu atum ari ga chirung pon ari ga chirung pon ahut ke ong dung ari sim raikom sai khi ari deng hodai pon dopusi pachetak pon lapen non ki bang jia hut kaprek klem para song atum sitame raikom sai khi ari deng ari ga chirung pon jia phanse tame klem para song atum ka chesik do loputa raikom sai khi atum pen birta pachini pon news text report Karbi Anglong news. Central Government Budget KACCM Dr. Tuliram Ronghang Punjab on Len Si ke ong dung hampang asong atum pen kaching wailin. Pini thang ni phaing ko rahini ni dipu Arboretum Cup Cram Center along Karbi Anglong Tarmas Council pen Karbi Anglong along ke thekiri lapen luka chalia song atum pen ching room si Central Government Budget apathak chingki che thanamai pedopon. Bang solong KACCM Dr. Tuliram Ronghang, MP Omar Singh Tisu, MLA Dor Singh Ronghang, MLA Bidya Singh Englang, BJP East Karbi Anglong District Committee Amai Purolen Killing, EM Rite Singh Hiadum Pen Chenglok, EM MSS KSA Song Jala Pen Kapre Hampanga Song Ja Tum Chetong Dunsi Central Government Budget Apathak, Chingwai, Chingsai, Pedopon. Central Government Budget Aprang Pen non is a break. Lastly, Modak song ke doan ke thekeri ke doan am maphan Karbi wachal dia song pen chenglok bele ka song la pen nang tu media tu mandar hanglo la pen ke Karbi Anglong ke thekeri tu mandar hanglo halang tu malama pen RDPC ile tu ma MP Omar Singh Tisu ke hai bang ke Central Abachara utha PC itu alle longi ma ye itu kacu tikiara tu kopi award sailong ji ma lahaya putar angkon pen itu dalam pen ana lama lang MP ke hai than la sili tu minglong asu non ke long dia bangke ile tu mon hokpon lor tangka chohanglong padimabe sita 125 successful amendment dolo pulong tele tu han ke article 280 pen hokpon lor pen rong rup kapecheng thurjia phan traditional village development council itum sengelo koda si direct tangka nangle gadang nangle lo pulong tele tum towar pen chenglo nane char sem ke dam towar nane ke rong ke hem ke dam towar nane ke thiri dam towar nane ke lukshmona mandir ke dam towar pen chenglo hala dak ilitum jong se sel head ge tum phan sarpi mara tum phan bangke bank koi tum phan pine arumpi kapangreng lapen wo kapangreng hanwe kapangreng babuka kapangreng lai tame am thang jongjung aking ka charjap je phan awar sai tame hoda pen angka chuhang pen lahaya sang deng klem pono sapini nun bahnia tumke ye 125th successful amendment nang ni la 125 successful amendment long te alle ki long ji ke rong asor la ke mane Atuliram Ronghang mane Omar Singh Tisu mane Dor Singh Ronghang Bidya Singh Lengla leki long ji ke timgar ba ke long ji ki la ke rong asor long si tangkata leji rong asor si pipia sang deng claim mi mahala tum si ki thik pen si hala dak sang deng ta la tum claim ponji la si hola so ke tum ningarong nang ji di article 280 pen itum tangka jo hang la so to wara bang ile tum nang 2 kilo la be tum hang long po la pen ke il tum la so jong si implemented pulong te ko implement back po itum na implement nang ji pulo la si la so 2011 UPDS to malamdon ka cheto la pen 2021 Central Government State Government na lamdon ka cheto song trop helikiora song tu hala takta na tumda pulo je article 280 pen itum ban angka ke thap sa puru along nitu mana ka chohang abar sai na pinangji la nirtum rong rupa ching thura phan la sila so article 280 pen tangga poisa chohang dun abar sai long so sir la advantage asam long nitu Karbi Anglong rupi adli duji la pen ko la ke ilitum ching wai nang lang da yong silitum industry do lo pulong te dakte warenga war sai tum Karbi Anglong autonomous council pen si ko an
dake mane kithi adim si tum fill up nang ji mane retirement adim si fill up ni akimia post sanction ke tum kompi la loklong ke tum theke re tum ke nang bat pi so jaga tum dake post graduate tum da to pi graduate ke koiru ya son lo lahai tum banjong si le tum BA pass ta to pi bachelor of engineer ko pass ta do lo nasi lahai yong si ile tum lahai asai ndeng yong si pichun jong ji pichun nang ji plong de orenga war sai ki thurmi tum phan ipi ka pijir la so asai ndeng pichun ji plong de tum dang industry du na industry do lo plong de bachar Karbi Anglong na tum chin na ko chukui ta honni pilok 14,000 amni to bani le Karbi Anglong autonomous council pen ke cheng si ke suri phopho la so phi ko suri pli la so phi suri ke thom la ben suri hin ni last ke suri sisini li ki pick up pijira record non ta council computer long si dola la si bang suri 14,000 plus amne atum hong ka chongda dam hem ka chingwa ye phan tang ka poise ka dore jo lockdown ho aso ke rab na record ateng te idum Karbi Anglong west Karbi Anglong pangu pet suri krep li abad do abang puang pitum ke hong se chongda hala ja ka chongda na lo chongda du Bangalore Maharashtra, Gujarat, lapen West Bengal, pada chongda pula industri long chongda nunpo. Mana ke shopping mall long chongda nunpo. Mana ke hana ane industri long la son getmen do nunpo. Lapen ang parda mele tum yong se dag yong se lahai industri nang bilo pulong tel tum ta dakta boring awasai. Say for example on solar da project nang B pen. Huda kara tum ke ake joy pen dak solar light che thodono. Plus inge dak atum ke third gate fourth gate atum ke bang suri si so se abang phuang phi atum de dak boring abar sai long dum polo kel atum dak chong dat dum long po la so ke reng ji abar sai long po la se industry dolo pulong de ile tum bang ke dak adim ta nang develop ko nang ching thul po la pe nang par ra me boring abar sai ta dak ile tum plan chi pi long po choko last question hilang tolong election apa kan nanti konsel masih nangi ko eso kan nanti na la election de sila pebela hui Kala rakela election suri long ke la ke Supreme Court order do Supreme Court order do je la ke niligali office chini hai je election suri long jong se mane hem ki kim sai chuti ki pulong te la ke DFO tum eviction nangi forest department eviction se lo pulong te lang tum si DFO tum si forest department tum si bore awar sai dalang tum dam na sakul bakul de na choko Karbi Unemployed Youth Association Dipu Subdivision Committee atompen tara langso along kepang therasai kede pini thang ni phai ingkoi rahini Karbi people hol tara langso jutanga klam mate Karbi resonim so ronga je katalon pona dimalong pininga sengkan mate pininga ningkan ronga je katalon jutet pen adim keter o theklong si kuya Dipu Subdivision Committee atompen patur pi ponsi pini kepang therasai dengpon Lason si kuya Dipu Subdivision Committee Maipu Elvin Timung Lapen Kong Chun Bang Biren Pang Cho Tumpen Japon Len si ada por bhai tropen pang chengpon Bang so long kuya Central Committee Maipu long kiram teron chatong dun Pini ilitum kuya mate kuya Dipu Subdivision Committee pen ilitum Central Committee chelang si pini labang so ingteng poke rai si Karbi risunin so ronga je katalon judet pen kepang thira sai pini ilitum ladak tempon lo labang so ke klempon long nang letum media korte tum ladak ilitum long birta nang hungri do na pot aprang sinal tum handa kiru pipar piglo rasi nilitum abangke la pulo nilitum kuya pen bangke nilitum methang ajutang methang adim lasi methang sai buche matha pen sinilitum pini labang so sai bang nilum dengpon lo lapen nilitum ke dengpon chot pen anut kapre katum asong sun stamela puson asai dengpon son te methang adim bang la anse ingthir ponji lapen alon do ponji lapen nilitum anse chelang miji si nilitum ningthelo lapen pini nilitum la bang so sai ke dengpon la ke nilitum jongjung ale phan putakali lapen nilitum asong phan ko pene pachi thang phan takali la ke methang aksai puche matha pen si nilitum la bang so asai bang nilitum dengpon lo si non la pu nilitum president dolang alang li pele puthot pathan thuna Mesen pending kan ke thoman BTH course kachipatang ponlo
Lakha plikor kanthi constituency ke parlo Arlong Wuti Baptist Church Mondolia tumbang hini baburong pila pen beting terang alang litum cepaduk pen siningkan ke thomana course misen pen Kerala State along Mati Hope for Asia Bible College and Seminary Wengo Kolam District Kerala along misen pen ningkan ke thoma pharman ka chali pajudun long pamisi Karbi Anglong aphat nong miwan pilo Lason sikidam tang surihini rain ko rehini aningkan pen pining ni phaing koi thang thanga chiklo surihini rain ko ra pho aningkan Babu Rongpi Apo men Larsing Rongpi lapen asar piamen kache BP alang litu masupo KBC adung lapen Benting terang Apo men sarthe terang asar piamen Sapu Rongpipi alang litum asupo tame misen pen BTH course pajudun long pamisi amithanga rong amithanga hem amithang monduli mate Karbi Anglong aphan nong mewan pilo Lapen alang litum baburong pila pen benting terang alang litum bang hini kewang jilang apor bidi angdeng kachari donji aphan sutame aning kachibi pon chithik pondo lapen komat ne bidi angdeng kachari ji aphan kerabji mate sponsor jido tangte lapen aber screen along pen humri pen cherab donji aphan si alang litum hin pen tuning report